Numero kan mga biyahero palaog asin paluwas nin probinsya nin Camarines Sur. Piglalauman ngunyan kan manhamiento kan Bicol Central Station asin Naga Airport. Wian report. Haros 2 taon kan magpunan pandemya. Ngunya na sa naliwat na kabiyahe paluwas nin Bicol si Maria Fe. Dawa da ipabakunado nin hulita siya may comorbidity, pinirit niya na makabiyahe ngunyan pasiring Marinduque para sa iyang tugang na namaaram na sa kinaaban. Nag-alert level 1 tayo, so may rin para makauwi siguro ako. Ngunyan kaya na ibinaba na sa alert level 1 status ang syudad ni Naga. Piglalauman man kan manhamiento kan Bicol Central Station ang pagruso kan mga biyahero, urog na ngunyang papaabuto na Semana Santa asin na nagdadangadang na summer season. Dugang padigdian numero kan mga mapuruli asin maruluwas nin rehiyon huli sa papaabuto na eleksyon. Nagdagdag si sa tuyang mga pasahero, nagdagdag si sa tuyang mga trips, kung dati-dati dahil po kami hindi nakaka 10% as to the number of trips as compared duman sa normal na operasyon ng Bicol Central Station. Last week po inabot mi na su 13 point kung dahil po nakababa. Alagad huli tabalik 100% na ang kapasidad kan mga pampasaherong bus. Kinakaipuan na sana kan mga biyahero na magpresentar nin vaccination card antes tugutang makabiyahe. Alagad sa kaso ni Maria Fe na daipabakunado huli sa comorbidity, kinakaipuan sa nasubot magpresentar ni negative antigen test result. Ang bulan nin Marso hasta Mayo ang pigkukonsiderar como peak season kan terminal. Kinakarkulong maabot sa 14,000 na individual kada aldawan mga biyahe, paluwas asin palaog probinsya, alagad padagos man ang pagirumdom sa mga biyahero na mag-utob sa health protocols. Mientras tanto, apwera sa land travel sa kainin mga bus, piglalauman man subot na madudugangan pa ang mga biyahe kan eroplano pasiring sa Camarines Sur asin pabalik nin Metro Manila ngunya na bulan. Alagad sigun Naga Airport OIC Manager June Orbon, nagahalat pa sindanin pinal na direktiba para digdi hali sa imbueltong airline. Sa March 27 po, igwa po kita ning temporary pa lang po, day pa man official, si pigluwas na schedule kang kaap. Kang Cebu Pacific. Madagdag na po sindaning flight pa. +1 na flight araal daw. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.